علمنا وبه شيخنا بسر النبي والنبي بسر سورة الفاتحة إلى حضرة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله بخزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد، وتنجنا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا ولي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Semalam sambungannya lah. Lalu ketika mereka bubuhan umatnya Rasulullah yang mereka ini termasuk secara zahir taat kepada Allah. Bulan puasa Ramadan mereka puasa. Ada yang kaya di antara mereka naik haji, umrah, berzakat. Lalu mereka ini juga melaksanakan sembahyang 5 waktu, bahkan yang sunat-sunat mereka kerjakan. Bahkan wirid pun kancang. Tetapi mereka ini dihalau menuju neraka, disuruh Tuhan masuk ke neraka. Tetapi digiringnya mereka berbeda dengan digiringnya orang-orang yang rombongan yang lain. Kalau rombongan lain digiring ke neraka dalam keadaan sadis, ada yang muha tapair, batis diikat, ditarik. Kalau ini kada, berjalan batis saja. Setelah mereka itu masuk ke dalam neraka, walaupun tadi ditakuni oleh malaikat Malik, bubuhan kalian ini umat siapa? Supan bapadah. 2 kali batakun, supan bapadah. Lalu setelah disiksa, kuciakan. Lalu mengiau-ngiau naran Nabi Muhammad yang dalam neraka tadi nih. Bahkan ada di antara mereka ini nah. Kenapa wani mengiau Nabi Muhammad waktu itu? Hanya sadar mereka bahwa ternyata Nabi Muhammad ini kawa memberi syafaat, sadarnya hanya di dalam neraka. Bahkan ketika masuk neraka pun kada sadar. Nah ini kenapa? Kini ada jawabannya. Hendak masuk neraka aja kada sadar bahwa Nabi itu diberi izin memberi syafaat. Tapi ketika setelah masuk neraka, lalu ada ucapan waktu api menjilat batis, menjilat sampai ke pusat, sampai ke dada, pas hendak ke hati, ada suara, tahan hai Malik, jangan sampai api itu menjilat membakar hati dan muhanya. Karena hatinya masih beriman lawan aku, muhanya, dahinya masih mau sujud lawan aku. Nah, itu ucapannya. Dan inya masih bersahadat, masih percaya dengan aku dan percaya dengan utusanku Muhammad. Nah, mendengar suara yang kayak itu, lalu kuriakan. Berarti ada celah kawa selamat. Buktinya hati diselamatkan Tuhan, muha diselamatkan Tuhan. Lalu mereka terpujiakan, mengiau-ngiau naran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antara mereka itu ada yang suara paling nyaring. Ini muadzin lagi di dunia. Lalu gaya muadzin, tangannya kayak gini, tangannya sama kayak orang muadzin. Ucapannya
memanggil naran Nabi kita Muhammad. Wa yad'u ahaduhum yadayhi ala udunaihi kal muadzini. Wa yunadi bi ala sautih, suaranya nyaring benar, nahnu min ummati Muhammad. Nah, kami dari umat Muhammad. Mendengar nang kaya itu, malaikat Malik ini mendengar ucapan kami dari umat Nabi Muhammad, fayatawajjahu Malik ilal jinan, ujar malaikat Malik. Nang kaya ini, ujar malaikat Malik nih, kasihannya bang. Lalu malaikat Malik mendatang menjenguk surga. Fayatawajjahu itu menuju si Malik ilal jinan, ke surga. Fayada'u pamahu ila Muhammadin, lalu mamaraki muntung si Malik kepada Nabi Muhammad, berarti bejingukan hatinya. Kalau nya gondol malaikatnya ini kisahnya nih. Nah, wahwa Nabi kita yatana'amu fil jannah, Nabi kita nyaman di surga. Wa yaqulu, lalu malaikat Malik berkata, ya Muhammad innaka tatana'amu fil jannah wa ummatuka ad-du'afa. Pian pina nyaman di surga, sedangkan umatmu dalam keadaan lemah, ada berdaya, yastaghisunaka, mengharap syafaat engkau. Fa'agishum, berilah mereka syafaat, ujar malaikat Malik. Fa innahum du'afa, karena mereka itu sudah ada berdaya lagi, la sabra lahum 'alan nar, ada sanggup lagi menahan siksa api neraka. Nah, mendengar pengaduan malaikat Malik nang kaya itu, Nabi kita ini wa idza intaha al khabaru, mendengar kabar nang kaya itu selesai, ila Muhammadin alaihi salatu wasalam, wa zaba min saririhi, Nabi langsung meluncat dari tilam sidin. Takajud Nabi. Wa raqiba 'alal buraq, lalu sidin menunggang burak menuju ke sana. Faqala ya burak ajil, ayo burak cepat kita ke sana. Jadi Nabi ini sebenarnya dilupakan Tuhan. Kada ingat bahwa masih ada umatnya lagi. Nah, ini kan sian nih, Nabi dilupakan Tuhan. Nabi menyangka umat sidin sudah bertahan masuk surga. Oh, sekalinya masih ada umat sidin yang kayak itu. Fa inna ummati du'afa, ujar Nabi, wahai burak cepat umatku nah sudah kada berdaya, la yasbiruna 'ala harin nar, kada sanggup menahan panasnya api neraka. Nah, maka sampai ke tempat tujuan, para fa'aqadamahu, lalu sidin turun dari burak menuju wa wada'ahu 'inda syafiri jahannam, menuju pinggir neraka jahannam. Kelihatan dalamnya. Fa idza sami'a alaihi salatu wasalam aswatahum, lalu sidin mendengar suara orang-orang yang dalam neraka yang mengiong-iong naran sidin tadi. Melihat nang kaya itu, bahkan Nabi alaihi salatu wasalam wa baqau, Nabi menangis melihat keadaan umat sidin nang kaya itu. Nah, Nabi menangis. Wa baqau, dan yang di dalam neraka pun menangisan berataan juga. Jadi Nabi melihat mereka melihat Nabi, sama-sama bertangisan waktu itu. Fa yaqulu, lalu jar Nabi, ya Malik, hai Malik, akhrij ummati minan nar, keluarkan umatku dari neraka. Nabi memerintah Malik nih. Fa yaqulu ya Muhammadah, hai Nabi Muhammad, mali ila ikhrajihim min sabilin malam umar, aku kada berwenang mengeluarkan ini, karena ini perkara yang kada disuruh, kada wani aku mengeluarkan. Nah, yatawajjahu Muhammadun alaihi salatu wassalam ila sakil arsy, maka Nabi kita Muhammad menuju ruang induk aras kita. Jadi aras itu ada yang anunya induknya nintoh, pohonnya aras, batangnya yang pusatnya nintoh, kasih itu Nabi. Fayanzilu anil burak, lawan burak juga kasih itu menujunya, turun sampai ke sana, turun dari burak. Wa yakhiru sajidan, Nabi tersungkur langsung bersujud. Wa yaqulu alaihi salatu wasalam, Nabi pun berdoa, ya Rabb, hakadha wa'adtani, maka pian sudah berjanji dahulu. Ya Nabi nih, an la tahriqa ummati finnar, bahwa pian kada membakar umat ulun dalam neraka. Ini model kayak Nabi ini nih, manakuni, maka pian dulu berjanji sudah kada membakar umat ulun dalam api neraka. Itu pertanyaan model kayak menyinggung tuh ya. Kalau Allah Ta'ala, Allah berfirman, ya Muhammad, qad khanu, nah ini alasannya nah. Penting benar kita nih. Qad khanu,
ansauka wa taraku syari'ataka fid dunya. Dahulu mereka di dunia memang mengerjakan syariat yang 5 syahadat diucapkan, sembahyang digawi, puasa digawi, bayar zakat digawi. Tapi ansauka, mereka kada ingat lawan engkau. Maksud kada ingat di sini kada parak lawan Nabi. Nah, maka ditafsirkan para ulama yang pemahaman qad kanu ansauka wa taraku syari'ataka fid dunya. Tafsirnya, mereka beramal lain. Cuma dalam amal mereka wa ya'jabu bi a'malihim. Bagus dibarisi di bawah tuh ditulisi. Wa ya'jabu bi a'malihim. Mereka waktu beramal dalam keadaan ujub dengan amal mereka. Maksud ujub ini kada ikhlas. Maka orang yang kada ikhlas dihukumi 2. Pertama, kada ingat lawan Nabi. Kedua, dihukumi belum menggawi syariat Nabi. Walaupun secara zahir sudah menggawi. Jadi orang ini kada ikhlas. Ciri kada ikhlas itu diantaranya ujub. Nah, maka ditafsirkan wa kanu ansauka wa taraku syari'ataka fid dunya. Mereka dahulu lupa lawan engkau, maka dihukumilah mereka meninggalkan syariat engkau. Padahal mereka begawi, ya kalau beramal. Cuma karena lupa dihukumi jauh lawan Nabi dan belum mengerjakan syariat Nabi dengan sempurna. Kadingat lawan Nabi. Nah, maka ditafsirkan oleh para ulama, maksud ini apa? Maksud ini maksud lupa lawan Nabi lalu dihukumi meninggalkan syariat Nabi nih waktu di dunia. Napa maksudnya? Beramal lain, tetapi ayyajabu, mereka itu ujub bi a'malihim, dengan amal-amal mereka. Arti ujub itu mereka memandang kemampuan diri mereka. Mereka menganggap mereka itu yang ahli ibadah. Bila mereka berbari-bari, mereka menganggap mereka yang pemurah. Nah, itu namanya ujub. Nah, ujub ini bagian ciri dari kada ikhlas. Maka bisa diartikan orang yang beramal kada ikhlas jauh lawan Nabi dan dihukumi belum menyempurnakan syariat, belum mengerjakan syariat secara sempurna. Walaupun sudah, kenapa aja? Maka sudah berhaji, tapi haji itu syariat. Tapi kenapa belum dianggap syariat berhaji? Karena hajinya tadi ditolak Tuhan. Berarti belum benernya. Kenapa ditolak Tuhan? Ya kada ikhlas. Pak, yang mana garang amal ibadah yang diterima? Yang ikhlas. Ciri ikhlas kada ada ujub waktu menggawi. Nah, maka kada kawa ujub ini dihilangkan di hati, kecuali kita bujur-bujur lah, bujur-bujur belajar sifat 20. Bujur belajar, jangan yang model kayak sambil guring belajar, anggap sepeler aja kita. Nah, bila kita belajar sifat 20 menganggap sepeler, jangan-jangan bisa gara-gara belajar sifat 20 timbul kita ujub. Aku sudah tamat ya, pindah bangga lawan diri, itu naran ujub. Berarti kada sesuai lawan pemahaman kita belajar sifat 20. Gara-gara apa ya tadi? Kada bujub-bujub. Jadi penting benar ini yang mana merasa belum belajar sifat 20, yang merasa belum. Subuh Selasa mengibadah situ nah. Jauh pang menyeberang sungai. Sebarang sini. Masjid Al-Hijrah, parak aja loh kok. Nah, setiap subuh Selasa yang parak sini nak ke situ, jangan sampai kena nengka ini lah, haji maka masuk neraka. Ya kalau kita tertipu dengan amal kita, kita kira kita sudah beramal dan bagus, kita kira kita orang bagus, sekalinya, nengka itu sekalinya hasilnya. Ya Muhammad, hai Muhammad, qad kanu ansauka. Nah, mereka dulu melupakan engkau, wa taraku syari'ataka fid dunya, dan mereka meninggalkan syariat engkau waktu dunia. Dihukumin kayak itu. Jadi lupa lawan Nabi itu sebabnya satu saja.
Jangan kita kira kita beramal kita tuh sudah dekat dengan Nabi, kada. Yang menyebabkan kita lupa lawan Nabi itu dihukumi lupa dengan Nabi, kita beramal kada ikhlas. Itu lupa lawan Nabi. Kenapa garang lupa aja? Karena kada melihat, orang kada melihat cenderung lupa. Kayak apa caranya supaya melihat? Kan bilanya melihat lalu ingat ya kalau dekat dulu. Kayak apa caranya supaya dekat? Ikhlas waktu beramal. Lalu ikhlas itu kayak apa pemahamannya? Lain ikhlas yang aku ikhlas saja, lain itu. Bila aku ikhlas saja, itu yang raja kada ikhlas. Ada pelajarannya kecuali belajar sifat 20 yang bujur-bujur belajar, sifat bujur-bujur belajar. Maka ujar Allah Ta'ala gara-gara inya tadi pak iyanya di dunia beribadah, rasa inya yang sanggup, rasa inya yang kawa, rasa inya yang mampu, kada ingat lawan anugerah Tuhan yang disebut kada ikhlas tadi nih. Maka hasilnya kaina di akhirat wa ana unsihim al yauma syafa'ataka alaihim, maka aku lupakan mereka hari ini akan syafaatmu terhadap mereka. Nabi pun diulah Tuhan kada ingat lawan bubuhannya ini lah. Lalu karena kada ingat dikira Nabi sudah bertahan masuk. Tapi Allah yang melupakan. Bahkan saking Tuhan hendak merasakan inya masuk neraka, malaikat bertakun sudah. Nyawani umat siapa? Dikunci Tuhan untungnya untuk berucap bahwa kami umat Nabi Muhammad dikunci Tuhan. Macam-macam alasannya. Supan lah ya kalau. Tuhan sebenarnya hakikatnya mengunci supaya jangan tak ucap tuh, sebab bila tak ucap ketahuan malaikat Malik ini juga mengurus ya kalau. Jadi bukan kebetulan mereka itu kada berucap kami umat Nabi Muhammad kada berucap itu bukan kebetulan, Allah yang mengunci. Kenapa? Allah hendak merasakan mereka dalam azab neraka. Nah, tetapi untung juga ya kalau untung juga. Maka ujar Allah Ta'ala fasfa'al an, silahkan engkau beri syafaat mereka. Wa yusabbihullaahu, maka Allah mengizini Nabi untuk memberi syafaat kepada mereka. Nah, fayasfa'u fi jami'ihim, maka Nabi kita memberi syafaat menolongi mereka seluruhnya. Ada ketinggalan. Wa yukhrijuhum minan nar bi syafaati. Mereka dikeluarkan Nabi dari api neraka bi syafaati dengan syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tuh biar beramal 2 rakaat, tapi yang sunat 2 rakaat aja kan sebenarnya banyak. Cuma waktu 2 rakaat tuh kita melihat dengan akhlaknya Rasulullah. Kenapa kita kalau melihat dekat bang? Orang yang melihat lalu memuji, amun lampu mata kadap picak memuji itu pujian palsu aja. Kada belampu. Siapa yang nyawa puji ada melihat. Kayak hendak melihat menjauh. Kayak hendak parak menjauh ya kalau. Nah, maka walhasil ilmu juga yang ianya dahulu, ilmu juga. Wa yabqa al-kuffaru fiha, sedangkan orang-orang kafir kekal mereka di dalam api neraka. Siapa orang kafir? Ada sempat mengucap 2 kalimat syahadat, itu aja. Orang kafir itu. Ada sempat mengucap 2 kalimat syahadat dan kada sempat hati beriman lawan Tuhan. Itu orang kafir. Itu pengertian orang kafir secara ijma nih. Lalu kalau nyanya kada sembahyang Jepang sudah kafir lah. Belum. Kada puasa sudah kafir lah. Belum. Kada sembahyang 5 waktu kafir lah sudah. Belum menurut Imam Syafi'i. Kada puasa Ramadan kafir lah sudah. Belum. Apalagi bila kada mengucap Allah Akbar aja kafir aja. Bungulnya. Pikirkan ulah halus. Kan dasar si juhala juga sekalinya. Nyawa kada mengucap Allah Akbar kafir atau aja. Kalau dasar kada berkitab ngalih juga. Nah, jadi
Bila kada sampat kita hidup ini mengucap dua kalimat syahadat dengan hati yang membenarkan beriman kepada Allah, kada sampat nang itu yang disebut kafir. Wa yabqa al-kufar fiha. Di situ. Fa inda dzalika yaquluna. Maka ketika itu, ketika bubuhan yang orang Islam yang sempat bersyahadat ini keluaran habis dari api neraka, tertinggal bubuhan orang kafir, fa inda dzalika yaquluna. Mereka berucap inilah ucapan orang-orang yang paling menyesal di antara penyesalan yang paling menyesal nih. Kalau pengen ada keluar soal ujian nasional ini ujian kita lah. Apa ucapan yang paling menyesal di antara penyesalan sedunia sedunia dan seakhirat? Inilah ucapan orang kafir. Ketika orang Islam habis keluaran dari api neraka, berucaplah si orang kafir tadi, ya laitana, cakanya pang kami. Penyesalan gak ada. Kunna muslimin, waktu di dunia kami sempat mengucap syahadat juga kaja bubuhannya itu wa ukhrijna kama ukhraju, maka niscaya kami pun dikeluarkan juga sebagaimana mereka dikeluarkan. Ini penyesalan yang paling menyesalnya nih. Amun kita kan paling menyesal berdahulu ya kalau yang di Raja Sapi kesana berdahulu nih. Ini jawab anunya paling menyesal nih. Kita misalnya orang berbagi duit, berbagi zakat, kita taguring, ada dapat ya Allah, kadosa menyesal. Biasa-biasa aja. Kalau bang misalnya gubernur berbagi zakat ya kita kada dapat ya taguring bang. Astagfirullahaladzim. Menyesalnya kalau dapat ya. Ada usah. Ini penyesalan paling menyesal biasa aja penyesalan itu. Paling menyesal ini kenapa? Balalawasan diajab dan kada ada ujung-ujung ampihnya tuh kada ada. Yuk. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Nah cumalah ujar dalam pelajaran kitab Tuhfatur Raghibin karangan Datuk Kalampayan yang membahas masalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dan akidah-akidah yang menyimpang. Jadi orang kafir ini dua, ada yang nyata, ada yang kada nyata. Yang nyata tuh jelasnya menyembah lain dari Allah. Ada yang kada nyata, dilihat KTP-nya Islam juga. Islam juga, tapi ketika meninggal dunianya imannya melacong, masuk kufar di sini juga. Imannya melacong. Sedangkan yang cagar dikeluarkan oleh Nabi dari api neraka, imannya masih ada walau sabigi debu. Nah, ini imannya kada lalu melacong lalu. Kenapa aja? Ini ada lagunya. Yang iman di dada rasa melayangnya itu melayang lalu imannya itu. Ada lagunya itu. Kenapa sebab melayang lalu? Imannya itu kada lalu di hati. Ada sebabnya tuh. Nah, ada pelajarannya. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ini Qur'annya. Jadi di Quran sudah dipadahkan. Ini kan terjadi. Hendak benar kami juga bukan orang kafir ini cakanya diasai itu ke dunia kami bersyahadat aja juga. Nah, penyesalan yang kada ada manfaatnya aja kita. Nah cuma ikhlas tadi lah. Nah ikhlas nih membadahi dalam kitab Jepang membadahinya. Jadi ikhlas ini hasil buah dari pelajaran sifat 20. Nah, ciri orang ikhlas 3. Nah, supaya jangan kaku ikhlas tuh nah. Kok ikhlas saya? Kok ikhlas saya? Kok ikhlaskan semuanya aja. Nah, pertama, ciri bahwa kita tuh wujud ikhlas. Pertama, kadada kehendaknya yang menyalahi kehendak Tuhan. Satu. Kadada orang tadi bisi kehendak yang menyalahi kehendak Tuhan. Apa itu maksudnya? Paham lebihan? Ya Tuhan nyawa garing lah, inggih. Kan garing kehendak Tuhan loh. Yang terjadi pasti kehendak Tuhan. Nah kita tuh kadada bisi kehendak yang menyalahi kehendak Tuhan. Hati tuh nyawa miskin lah. Hadang lu Tuhan.
Berapa tahun, berapa bulan? Amun satahun-tahun aja ada bapak ayo aja dulu Tuhan. Aku nggak ada dulu. Inggih. Nah, inggih. Nyawa kana musibah lah ya Tuhan. Inggih. Apabila kita beinggihnya ketika kanannya itu nah inggih. Sadar bahwa ini julungan Tuhan dan kita kada memprotes lawan Tuhan, kada mengkritik. Ai ya kita. Kenapa ulun ke Tuhan ini? Nah, itu kada kita. Itu ciri ikhlas yang pertama. Sudah bincul dah kita. Sebegitu aja sudah karena kita. Karena kada ikhlasnya tuh. Yang kedua, kada ujub dengan amal tadi. Kada ujub dengan amal. Kada bangga dengan amal. Kada bangga dengan diri. Itu cirinya. Kalau kita membanggakan diri, bila orang puji, ganal hidung. Bila orang kada memuji, mencari-cari lawan pujian. Atau kada mencari-cari pujian, cuma bila orang menyinggung, mencaci lalu sarik, sama aja tujuan. Berarti ada bibit ujub. Dua gini ya kalau sudah bincul kita dah. Amun yang ketiga, ciri orang ikhlas tiga ini buah dari yang dua tadi. Berarti sempurna sudah ikhlas kalau ada yang ketiga ini. Al-hudur ma'allah. Fi kulli waqtin wa fi kulli makanin wa fi kulli zamanin. Nah, itu sempurna ikhlas narasnya. Al-hudur ma'allah. Bahasa sederhananya rasa berduduan lawan Tuhan haja, walaupun di pasar, walaupun di kantor, walaupun tengah orang banyak. Itu ciri orang ikhlas. Allahu Akbar kita sembahyang. Ada orang di kita ada pinando nih siapa? Jangan menyapa lihat piankah aja. Nah, ada kita nih sembahyang Allahu Akbar. Ada orang masuk, buat tahu tuh nyata tuh Haji Adul aja. Padahal masuk di lawang aja nyar. Tahu sudah kita Haji Adul pinando bunyi jejaknya. Hambayang ini pasti ijah aja. Di hambayang sudah tahu pian. Hafal kok. Orang ikhlas kada pinando lawan makhluk. Itu ikhlas. Bakarnya kada pinando lawan dirinya. Itu orang ikhlas. Maksud kada pinando ini kada pernahnya melihat ada kebaikan di dirinya. Kebaikan ini seluruhnya milik Tuhannya. Nah, makanya inya selalu memuji Allah. Alhamdulillah. Yang dilihatnya maka dipujinya. Nah, itu ciri orang ikhlas. Nah, lalu itu kan di hati beratan tuh ketiganya itu di hati beratan. Artinya kada kelihatan. Nah, lalu yang tiga macam ini kena membuahkan perilaku orang ikhlas. Kayak apa perilakunya? Mungkin kita hendak tahu perilaku orang ikhlas. Nah, silahkan umpat mengaji kitab Risalah Muawanah. Isuk kan subuh. Udah kayak promosi juga bang ini. Jadi Habib Abdullah Al-Haddad sudah menyusunkan kitab perilaku tingkah laku orang yang ikhlas kayak apa supaya kita tahu ini kah orang ikhlas nangka ini disusun sudah. Mulai dari bangun guring sampai guring. Kayak apa caranya. Hendak tahu kita perilaku orang ikhlas yang asli dari Hadramaut tuh nah disusun sudah oleh Habib Abdullah Al-Haddad rambu-rambunya nang kayak ini. Jadi bila tingkah laku kita keluar dari rambu-rambu itu, nah ciri kita kada ikhlas. Tiap subuh Kamis jauh pang dari sini Jalan Tamrin situ 2 kali pulau juga tali watipian. Model kayak di sini model kayak di Al-Hijrah juga waktunya sama aja subuh juga. Kita Risalah Muawanah. Nah, jadi 3 macam di hati mengeluarkan perilaku. Kayak apa perilakunya? Nah, di kitab itu kena dibahas. Al-Hadisul Salis Asar, hadis yang ke-13. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Ujar sidin, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musalla. Nabi suatu hari masuk ke musalla sidin.
ka masjid sidin Para'a unasan, lalu sidin melihat banyak manusia. Sahabat-sahabat sidin juga yuksirunal kalam, banyak berpandir bunyi berucau aja kita. Pandir ini pandir itu segala macam bubuhan sahabat Nabi nih. Faqala, lalu Nabi mengomentari, ya Nabi, ama innakum law aktsartum dzikra hadhihi min ladzat la syagalakum amma ara. Seandainya engkau ini banyak ingat lawan yang memutuskan lezat, artinya mati, niscaya engkau akan sibuk dengan sesuatu yang aku lihat, yang aku kayak itu juga yang aku alami. Jadi caka bahasa kisahnya, caka nyawa ingat lawan mati, kada wani pindah tawa-tawa, sibuk tuh pang. Mengkada tasbih diikuti sajadah, mengkada sajadah tasbih yang 100. Karena dia yang 2 ya lain lagi nih tuh sama aja juga. Niscaya kamu sibuk dengan sesuatu yang kayak aku juga. Gawian Nabi itu kan wajib sunnah. Nah kayak aku pun juga. Cakanya nyawa tuh mau mengingatkan kematian ini. Fa'aksiru dzikra hadimil ladzat yakni al-mauta. Ya Nabi banyak-banyak mengingatkan akan kematian. Fa innahu lam ya'ti 'alal qubur yaumun. Karena seseorang bila sudah masuk ke dalam kubur, mati ini. Maka mulai sehari masuk itu, hari pertama illa wa tatakallamu bi sitti kalimatin. Maka kubur itu sudah memandiri lawan kita, berucap dengan ucapan 6 kalimat. Nah, jadinya Nabi jangan sebanyak-banyak tertawa. Nyawa kita bila masuk kubur kayak apa? Pandiran kubur lawan nyawa. Pandiran kubur lawan nyawa itu 6 kalimat. Fataqulu, ujar si kubur, ana baitul gurbah, aku rumah yang asing. Nyata aja asing. Siapa yang hidup mau masuk ke situ ya? Kalau yang mati yang mau ke situ. Wa ana baitul wahdah. Nah, 2 sudah. Aku rumah yang penghuninya hanya 1. Caka kawa dibawahi ya kalau ada akun juga yang dibawahi yang hidup. Takut di menipian yang putri Indonesia tuh nah. Mun aku mati aku yang berbuat dan penakun lah. Yang ketiga wa ana baitul wahsyah, aku rumah yang paling liar di situ. Artinya bila kita sudah masuk ke situ kita tuh liar, gelisah, kada tenang. Coba aja ya kalau. Wa ana baitul dzulmah, aku rumah yang gelap. Dasar bisi bujur kadap. Wa ana baitul turab, aku rumah tanah. Wa ana baitud dud, aku rumah tempatnya ulat. Nah, jadi barataan cekan masuk. Pian bang badaholo pinanya. Ayo ja, ulah medudi pian badaholo kada apa. Fa iza dupinal abdu al mu'min, apabila dipatak seorang hamba yang beriman, yang ikhlas tadi. Nah, mukmin nih yang ikhlas tadi. Qala lahu al-qabru, lalu memandiri lawan orang yang mukmin yang ikhlas tadi oleh si kubur. Apa bunyi pandirannya? Marhaban, selamat datang. Wa ahlan wa sahlan. Nah, disambutnya oleh si kubur. Ama innaka kunta, nyawa tahulah dahulu nyawa waktu di dunia la habba may yamshi ala dhahri ilayya, orang yang paling aku katujui, ujar si kubur. Berarti kubur itu pinandu bandar sudah. Yang dimana cagar kita dipataknya sudah tahu. Ini aku ini cagar mematak si Anu bin si Anu sudah tahunya kubur itu. Kitanya yang belum tahu di mana kita tanah kubur. Tapi tanah yang cagar yang kita berbuat di situ sudah tahu lawan kita. Lalu ujar si tanah si kubur ini, nyawa waktu hidup di dunia, nyawalah orang yang berjalan di atas tanahku itu yang paling aku katujui. Nah, berarti nya ikhlas pangnya kana mukmin nih. Fa iza aulaitu kal yaum. Nah, sekarang aku yang menguasai nyawa.
Wasirta ilayya, kita sudah berhadapan. Jar si kubur. Pasatara sun'i bika, nyawa kena melihat apa yang aku lakukan terhadapmu. Jar si kubur tadi. Nah, lawan si orang beriman tadi, sakalinya ibu ucap nang kayak itu, payu wasa'u lahul khabru madda basarihi. Ternyata diluaskanlah bagi si orang yang beriman tadi kubur seluas pemandangan mata memandang. Luas besar sekalinya. Siapa ingat mata kau memandang sih itu luasnya. Amun ujar yang panabukan berapa meter luasnya? Ujar yang si kubur siapa mandang mata. Luas benar loh. Bahkan wa yubtahu lahu babul jannah, kuburnya memasukkan lawan pintu surga. Kawa culak mulang tuh. Bata talusan kita bahasanya bata talusan kata. Dari kuburnya lawan surga bata talusan. Nah, alhamdulillah mudah kita di sini ya kalau. Nah, mudah naing ge. Ajab yang berdahulu Bapak. Wa idza dupinal abdul kafiru. Nah, apabila dipatak orang hamba yang kafir, qala lahul khabru, berkata bagi si kafir tadi ulih si kubur, la marhaban wala ahlan wala sahlan. Aku menolak nyawa ke sini. Dan bila nyawa ke sini juga ada kemudahan bagi nyawa. Ujar si kubur tadi. Ama innaka kunta la bagada may yamshi ala dhahri ilayya. Aku jujur aja ke kubur. Waktu nyawa hidup di dunia berjalan di atas tanah itu nah, yang kulihat yang paling aku luar tuh melihat nyawa. Ujar si kubur. Nah, faida aulaitu kal yaum. Nah, sekarang aku yang berkuasa atas kamu. Wasirta ilayya, kita sudah berhadapan. Pasatara sun'i bika, lihat apa yang aku perbuat terhadap engkau. Sakalinya kada berapa lawas, itu hari pertama tuh ya. Yang imbah muka rangkir anu nih. Payal taimul qabru alaih. Sakalinya menggapit si kubur lawan si orang tadi. Torpen menggapit. Takapit ya kita. Hatta takhtalifa adla'uhu, sehingga hancur retak tulang balulangnya. Nah, hancur. Qala fasyara an-nabiyyu alaihi salatu wasalam, ujar Sirawi tadi, Said Al-Khudri tadi, Nabi waktu berucap itu sambil mengisyaratkan tangan bi asabihi fa adkhala ba'daha fi ba'd. Udah kayak ini nah hancur lagi sedih. Hancur ini. Nah kayak tulang tuh pian andak dijubit, pian tutuk gitu ya, nah itu modelnya. Summa qala, kemudian Nabi berkata lagi. Fa yuqayyidullahu sab'ina, imbah nintu Allah campur ke dalam si kubur orang yang kafir tadi, yang jahat di dunia tadi. Tininan, ular ganal. Berapa ikung? Sab'ina, 70. Jadi ular ganal 70 digabung lawan orang seikung. Ada kelihatan lagi kepalanya tuh ya Allah. Kepala si orang tadi nih. Law anna wahidan minha nafakha fil ardi, seandainya seikung ular tadi diandak di bumi, seikung ular nih diandak di bumi, ma'ambata syai'an ma baqiyatid dunya, niscaya dunia tadi terpenuhi lawan badan ular tadi sehingga kada kawat tumbuh-tumbuhan. Kenal bener nih seikungnya nang kayak itu. Jadi tumbuh-tumbuhan kada tumbuh lagi. Kenapa hendak tumbuh? Ada ular di atas. Nah seikung itu aja sedangkan ini 70. Payan hasuhu, dan ular tadi mematuk lawan si orang tadi. Wa yakhdusuhu, dan menguyak-nguyak lawan daging si orang tadi. Patuknya kuyaknya, hatta yubda bihi, sampai habis. Sampai sedikit lagi dah. Tabulik pulang tuh, patuknya kuyaknya pulang. Tabulik pulang udah hancurnya tuh. Apabila lawasnya ilal hisab, sampai kena dihisab. Sampai hari kiamat, sampai hari kebangkitan.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, innamal qabru raudhatun min riyadil jannah. Sesungguhnya kubur itu bisa jadi ada kalanya menjadi kebun dari kebun-kebun surga. Au bisa juga hufratun min hufarin niran, satu jurang dari jurang-jurang api neraka. Nah, keadaan kubur itu nah maka kita ganang kuitan kita ya Allah, nang sanak kita yang sudah berdahulu itu nyata kuitan kai ini. Tapi alhamdulillah amun gawian kita menuntut ilmu nang kai ini, abah mama kita diampuni dosa-dosanya. Nah, jadi untung benar ya kalau apalagi kita bila bacaan kita hadiahkan, kita alhamdulillah bila waktu membaca roti atas ada doanya lah kok. Tuh ulun selingi di situ dengan doa arwah ada menghadiahi seluruh muslimin muslimat terutama keluarga kita, guru-guru kita bahagi barataan. Tahun 4 barataan di situ alhamdulillah. Kita baca roti lah. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطشي الراتب وشيخي علي بن عبد الله بارس ثم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطش وصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون
بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يغلب الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة روح سيدنا وحبيبنا الشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا بقيه المقدم محمد بن علي بعلمه وصوله وبروحه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا الصحيح الراتب قل بالأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاصم إلى روح سيدنا علي ابن عبد الله برسم إلى روح سيدنا الحبيب محمد بن حسن بن عبد الله العطاص وصولهم وبروحهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترسال الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمنك وعيالك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وجعان مغضب ومن شر ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل معوس الوهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وخصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.